Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Salaam ni katugangam, tapno na saya at tiin kay panagpatang. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Anya? Mapantay di balay dananang kantatang mo? Wan, imawag kami ni ading ko. Kid-kid dawan da nga agpasyarta kanumat ijay. Sige mo ton Manon abulan asaan tan agpaspasyar. Mumot ang maestresak no kasangsangok dagiti naganak mo. Si kamot, pasensyam ka di idan. Gagangay tinataengan. Nungay si kalang timapan? Kaya't da ka nga rod ang makita. Saan ta agbayang ijay? Agawid tamot la adagos. Mano ang minutos ta nga ijay? Si kamot, agmalmalumot Ay, nagpautan nga ijay. Oh, Manong, adda kayo. Ay, saan ka nga umarakop? Ta naglukmag ka, matumbaak. Ay na, nagsao ti islim. Apay ang nagdaktal data siyan mo, Manang. Pregi kan? Limok magaklaang. Ay, kunak no addan baby yo kani Manong Tom. Manong Tom, kumusta ti bayaw ko a marketing consultant? Nasayat mo't latadin ko. Nala, umunag kayo. Agur-uray dananang kantatang. Anyam dito yun, Tessie. Kaslamot ten aplikante ta iti trabaho. Tasangwan da tadag iti naganak mo. Shhh, nagtanda ka di. Nanang, tatang, ada kamin kanito mas amanugang yo. Anya, Tomas, kunak manutom la ang tinagan to'y asawam. Nanang, Tomas ti pudno anagan ko. Adamot gayam ulbud mo, Tomas. Nanang, Kunam idiimuli ka at Tom tinagan mo. Ita tanaasawa mo ti anak ko, Tomas matgayam. Nanang, adamot palayaw na Nyakit din na Kasada kayo. Junisha tinagan nyo. Ti palayaw yo insyang. Di kastamot ni Tom. Lakay. Agsao kamot ditan Anya ngamin di imbagam adamaga kaon? Bakit? Ay, kabaw kabot amay sa. Kay bagbagak lang kan kaitay. Nalipatan manan. Kastoy, tidamagam kan kuana. Wanan niya. Tom, Tesay, ada ka din apo ko may? Ha? Kun kahit. Ay, nanang. Ay na. Hey, matuokan kamin kanitatang yo. Maadaan kami kuman iti apo ko apagtaray-tarayon mi dito'y balay. Kaano ngay nga ta? Maadaan kami iti apo ko. Asinaw kada kayo ti ada diferensya na. Sikan samet, Tom. Ay, sana nang. Awan iti apa yung bakit? Maditirik na. Ay, Tom, ti asawa? Diyan mo nanang. Italangag, kasta ni Tessie. Yahoo! Agbalin na kun nga ama. Ay na. Wan, Tom, agbalinak matan mami. Bakit? Nadam ti baby ta, Ay na, agasum ngay. Sangapulo atawan anagururay ta iti anak. Aguri ka bakit? Anya nga tati panagan ta iti anak tanto. Ay nalakay, di mo pala panunuton day ta. Sa bagay mo't kit di Awagam kit di dagiti naganak ko. Apay naskin nga awaga kida? Tapno ipakaamom kadakwada tinapintas adamag. Umawaga kadakwada. Kat amom nga rod akagurguradak. Sige, bayamon. Siyak nga rodon ti umawag. Pudno ka di, Manang? Masikog kan? Wan ading, addan ka nakam. Mabit lang, Manang. Ibagak ka ni Nanang. Nanang!
Masikog ka nun ni Manang Tisay. Ha? Ay, pudno ka dito imbagam. Manang, pudno ka no ka dito imbagam? Wan, pudno, sana ka mang rabrabak. Ay, di gayang panagulaw-ulaw ko, masikugak mo't gaya mon. Ay, ibagam man ka ni Manang mo at Tisay. Tama panak agyan je balayda. Tapno asikaswag. Manang Tisay, umay ka no agyan dita balayo ni Nanang. Tapno umay nakaasikaswan. Anya? Saan kunam, Manang? Ay na, sakit iti ulo ni Nanang. Anya sakit ti ulo nga ibagbagam. Ha? Syakman ti makisao ka ni Manang mo. Tisay? Tisay? Day. Awan mo ti sumungbat. Hinidap nan je cellphone na, Nanang. Apay ngay. Apay adinak kayat akasao. Naibus siguro tilod na. Sana nakasapulan ni Nanang dito'y balay. Kabalan ka mat nga si Kaswan. Pampanunutat ngamin, no umay agyan dito'y balay, amangan no agapa kayo laang. Kat isumay. Nangiwat ngamin ni Nanang mo kahit. Manakibiyang. Kasla armalat tingiwat na. Ay kat, kastala ti biyag alakay. Kasjay ni Nanang, ngem, nasingpat nga ina. Mananga si kaso. Laglagi pom tay pagsasao ako nana. Salaam ni katugangam, tapno nasayaat tiingkay panagpatang. Ay, pangaasay. Saan mo nga yaban dito'y? Amangan no agriri kami. Pakibagayam lata ka din. Igatangam langan itigatas na. Jak to pa agatas no kapiak. Hay sus, igatangam nga rod itigatas. Taday tati pagragsakan na. Tapno itikasta, agayam kayon. Kasta ya. Di mo pa'y ngamin am mo unay ni Nanang kat. Nangiwat day jay, ngem nasingpet. Ay na anak ko. Jak makaturog. Tapay, Nanang. Anya tis anyo apakaturturugan. Ay, kanayon nga rod ang mapampanunot ko ni Manang mo atese. Ay, kasano nga taitan ti kasasaan na. Ay na, Nanang. Apay ayang amin panunutan nyo. At damat asawa na ang mga sikaso kan kwa na. Sabali nga rod ti sitwasyon na ita. Tamasikog ni Manang mo. Apay aya ang madanagan ka. Bayam ka di ida. Ay, amangan mo't nubaybayan nitong ni Manang mo. Relax ka laeng ka di, Nanang. Anya kalakit din aya. Si kapay kit din ti maestresan. Urayam ang maipas ngay di apukom. Asikaswam latan ni Tatang. Bakit? Ayan antay sa rukod ka. Ultimo sarukod mo, damagam kanyak. Jak nga rod mabirukan. Dayta na, ada dita sangwanam. Di mo makita. Kasano ang makitak, katawan mati antiparak. Ay, nangikabilang manen, aya. Ay, jak nga rod malagip. Ay, unay kan. Daytay na, ada iti ulom. Damat gayam dito'y ulok, bakit? Win nga rod. Ay, laklakayan ka, nga awan manak-nakem na. Ay, iso asa anak amakapan iti ayan dati, say. Tasikalatan, ti asikaswag. Apay ngamin amapan kapay laeng ijay, aya. Ay, katuwan, taagbalin akon alula. Lula kanto, numaianak di apu ko ta. Ay, amin mo't ngamin abanag. Naskan amayawat kan ka. Ultimo tsinelas mo. Lakayak nga rudan. Katsyak, baketak metan. Ang kabaulak pa laeng tiag trabaho. Makapalengke akpay.
mailotwan ka pa'y iti sidam. Kan malabaak pa'y dagiti badam. Sinagay sa manan. Agpay sumet Ay, jakman amaw. No apay akim mapsot kamot unayan. Di kamot ngamin managsasao. Iso nagbiit ka akim mapsot. Nay, anya ko mati connection na ti panagkapsot ko iti jak unay panagsasaaw. Win tasaan ka unay exercise? Ngiwat mo lang mati exercise. Ita, siyak ti pabasulam asaan ka makarwar dito'y balay. Naganakan ni Manang mo? Nanang, imawag ni Manong Tom itay. Apay ngay, asaan da nga impakaamaw adagos kanyak. Isungaron nga imawag da, tapno ipakaamuda kada tayaw. Ay, nasken nga raod nga adak, ijay ita. Ijay ospital tinaganakan na. Isu nga raod amasapol amapanak, ijay. Panawam ni tatang? Ay, sikapay lang ati mangkiitakan ni tatang mo. Ay saan Mapan kumot kitaan di anak ni Manang. Ay, agbatikan. Ay, lakay! Lakay! Ay naganak kanon ni Tisay. Kat, Ay, masapul amapanak ijay di mula urayan idan dito'y balay pumasyar. Ay, mabayag payday ka. Isu amapanak kaon, takasapulan dak ijay. Apay ayang agap apura ka. Ay, masapul apatanggadak ni Tisay. Isu ngagbati ka dito'y balay Ay, dyan sa rokod kan antiparam. Adaminan kan ka. Di mo liplipatan ti pangidiswam. Ay, nag-cute matan da ito'y apo ko. Karup-rupak unay. Ipagana ka po panaunay. Agtala ka di. Ay, naalala na ti size, dagiti sakak. Awan lang at ang tinaala na kada kami ka ni Tom, Nanang. Tada kami mo tinaganak na. Ay, kat, adamot jay buok na. Anya? Kan, jay alipuspos na. Naalala na kan ni Tom. Ay, na. Nag-cute. At talaga to'y apo ka. Ay, Nanang, pasusuwa ko ni baby. Ay, madamdaman. Saan pa'y mo't nga agsangsangit? Ay, napo. Uwan gayam. Nasken nga danagan ni baby. Takasapulan da iti panagaramid da iti papeles na. Ay, tinagan na. Saan ka di ati naganak ti mang panunot itinagan na, Nanang? Kwa. Ay, adan tinaisaganak anagan na. Dionisio Patricio Bonifacio. Anya? Ay, tumal na kayo. Jack pa'y nalpas. Dahil ito'y tituloy na. Pa'y tuloy na. Anawaam ni Nanang mo. Nanang. Ricardo Procasio. Nanang! Atindog samot unay ti itad mo anagan ni baby. Ay, husto lang anak ko. Una yan. Kitaam jay nagan a Dionisio. Nagan day dilulom iti tumang. Day jay mat Patricio. Nagan day dilulom. Jay Bonifacio. Nagan ni tatang mo. Kasanumot na nagan mi kanilakay ko, Nanang. Tomas Cantese. Saan yung nga ron akayat jay nagan nga ising-singasing kao. Kat nagmayat. Nanang. Ay, sus. Inauna nga apo ko. Inururay kao iti sa nga polo atawan. Nabaybayagan nga inres-reserbak na jay anagan. Masano nga ilakay? Ay na. Ita,
Diyo kayat nga ipanagan. Nanang. Ay, nagsagitan. Magisimsimpat siya kanyak na ito'y apok. Ay, apok. Ay, naapok ang guwapaw. Panaganan ka iti Dionisio, Patricio, Bonifacio. Agsangit ni baby. Damot ni Nanang. Nanang. Ay. Di yung agawan kanyak to'y apokak. Ay, naapokak ang guwapaw. Poge! Ay, sumardeng kanuan. Ta sumardeng matan nilulam nga ang sangit. Ay, na! Guwapaw talaga to'y apokaw. Ay, anak ko, saram amin nagititawa pati ridaw, ikam itinapos ko la kortina. Apay, Nanang? Ay, dito'y balay nga agtanggad ni Manang mo. Dito'y balay? Wen tasyak timang patanggad kadukwana. Kat ijay balay dangay? Ay na, maasikasok analaeng ni Manang mo no dito'y balay ti pagtanggadan na. Anyamot nga iti amo da dyan at tumas amang patanggad iti asawa na. Naala, saraamon adag iti tawa. Masapul aya. Kasta nga rod ti agtanggad. Rombang asaan amang anginan. Nagpudutan. Hay, kan ingkamang tiliw iti manok anitib asidaan na. Awanan ti taraken ni tatang a manok, Nanang. Saan meten nga agtartaraken, ta saan a makapag na. Awanan aya. Nabayagen asaan tayo ang nagsidsida iti native a manok, Nanang. Kat agsinsida tayo mat iti manok. Gatgatangak dayjay ijay palengke. Ay, basta ingkaagtiliw iti manok. Naskay na apagsidaan ni Manang mo iti karne iti native a manok. Pagtiliwak nga ron ngay. Jay manok ti kaaruba. Anya? Italaang maut. Huh? Ay, saan ka day, anak ko? Kun kunaklaang. Ay, ikakadigumatang iti native a manok at arakan ti kaaruba. Dito ikang ron balay dananang kantatang agtanggad abakit. Wen lakay. Pagbigyan ta ni Nanang, tapno awan mo ti makunkunana. Ay, saan ko abay-bayan ni Tisay? Pati to'y apukok ay wanak anaimbag. Tanay, ay nay! Karup-rupak at talaga ay ninagwapo. Ay! Anyay nga ron tigatangak asidaan ni Tesay. Taiso ti yung may ikaw, Nanang. Ay, saan man a problemaen kunakmay? Ado, ti manok. Awan mo ti makitkitak a manok yun, Nanang. Ay na, ado, ti manok ti kaaruba. Ay kat gumatang tayo, Ay, di ka ka di madanagan, anak ko. Malangaro din. Inakon, bakit? Bye, Tommy. Anya atumay. Nanang, Tommy, ti impanagan me, iti apo ko yo. Tomas, Kentesi, iso at Tommy. Ay, apay atumay! Apay asaan a Patricio Dionisio Bonifacio! Nanang, atidog nga minunay, day taanagan. Ay, mayat ko maday jay anagan. Tabagay to'y apok ak arop-ropak. Lakay, agsao kamot ngaminan Nanang, saan ka madanagan? Tainton sumarunaw, namadan kami to iti anak. Tainton pinili yo anagan ti ipanagan tayo. Ay, kasjay. Wen, Nanang. Ay, andan tupay ay sumarun na. Addapay narugyan mi nga rudon. Ay, uwan nga raw. Ay, agawaan nyo nga ron.
Tadaak pa'y anagagat nga agaw awer. At ita, nagkatawan ni Nanang. Ay, Kuna, tumot na may kan ka. Nanang, Ah, ito numayak. ah. Igatangan kayo itigatas yaw. Ay na. Day takat ti kay kayat ko, Tom. Ay, ala, tumay apok. Agbabay kan ka ni Dadem. Ay na. Nagkuwapo talaga to'y apukak. Titan gagayam, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Salaam ni katugangam, tapno nasaya at tiin kay panagpatang. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika, ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay, asagot ka na kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon Kastalatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.